Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenā māsannamāsanā vijayuttavo, tiṇṇannampi nāminiṭṭhā so no jetu jayassino. Āsannavijayuttavo. ငါးပါးမှန် ဟုန်းရသဘုန်းကို ဘုန်းကုန်ခြောက်ဆင့် အောင်ချုပ်ဝင်၍၊ လွယ်လင့်တကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော Yossino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဋ္ဌိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝဲ ငါအင်မယုတ်ရန် ခပ်လုပ်ကို တမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍၊ အောင်ပုလ္လင်ကနကတိုင်ရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော ကျင်မြတ်စွာဘုရားသည် Āsannaṃ buddhahenaṃ ပုလ္လင်ခန်းကို ယမ်းနယ်ချက် လုမယ်ဟဲ့လို အတုမဲ့ပါရမီရှင်၏ ပတ်ဝန်းကျင်ထန်းတော်နီးသို့ တဟုန်တည်းချီတက်၍လာသော Mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်ရေး စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်း ဗိုလ်ခြေမာနတ်မင်း၏ ရဲမက်တွေကို Tiṇṇannampi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆံခြည်တမျဉ်း မြက်တစ်ပင်ကလေးလောက်မျှသော်လည်း Nāminiṭṭhā ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မှန်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက် မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ငြိုးစုမာနတ်သင်တို့ကို ခွင်လုံးပိုင် အခေါင်နင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Yossino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဋ္ဌိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝဲ ငါအင်မယုတ်ရန် ခပ်လုပ်ကို တမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍၊ အောင်ပုလ္လင်ကနကတိုင်ရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် No amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်သည့် အောင်မြင်မျော ဘုရားတပည့်တော်တို့အား Jayaṃ detu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု ဇေယတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayampi တန်တန်တန်သွဲသွဲ အန္တရာယ်မှောက် ရန်စူးရန်ညောက်ကို မကြောက်မကျ အောင်နိုင်ရ၍၊ ဣဒ္ဓမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို detu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Detu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန်ရသည့် ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍၊ ဘုန်းတေဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ကြီးထက်အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, Kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhamma manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhamma manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhamma manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Urimāpurimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā sā dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā sā dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā sā dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā sā dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā sā dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā sā dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā sā dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimapurimabyākataṃ dhammaṃ, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayanapaccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayanapaccayo. Puggalopi upanissayapaccayanapaccayo. Senāsanampi upanissayapaccayanapaccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayanapaccayā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayanapaccayā, kiñci kāle na purejātapaccayanapaccayā. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayanapaccayā. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayanapaccayā. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayanapaccayā. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayanapaccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayanapaccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayanapaccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayanapaccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkaro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayanapaccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayanapaccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayanapaccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayanapaccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayanapaccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayanapaccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayanapaccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayanapaccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayanapaccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayanapaccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayanapaccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayanapaccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayanāpaccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayanāpaccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo paccayaniddeso niṭṭhito. ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ နေကြသတ္တဝါတွေ အိပ်မက်ရမက် ကောင်းစွာမက် အိပ်စက်နိုင်ပါစေ။ ကျက်သရေမင်္ဂလာ စုဝေးကာ လျှမ်းဖြာရွှင်လက်ဝေ ကောင်းစွာမိုးသောက် အလင်းရောက် ထမြောက်နိုင်ပါစေ။ ဒုစရိုက်မျိုးတရားဆိုး ပယ်ချိုးနိုင်ပါစေ။ သုံးဖြာဆယ်လေးပါရမီ ကိုယ်စီဖြည့်နိုင်စေ။ Vassa sabbā sosayāntu, vuḍḍhahantu sumaṅgalā. Dussantu duggatiṃ gāmiṃ, pūrentu sabbapāramiṃ. Vassa sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ၌ ပျော်ကြစက်ရာ သတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် sosayāntu အိပ်မက်ရမက် ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ Vuḍḍhahantu ကောင်းစွာမိုးသောက် အလင်းရောက်လျက် ထမြောက်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ gāmiṃ အပါယ်သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုး ဒုစရိုက်မျိုးကို Dussantu သူတော်လက်နက်တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ လောင်းလျားဖြည့်ကောင်းရာသည် သုံးဖြာဆယ်လေးပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို Pūrentu တစ်ဆင့်ထက်တစ်ဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင့်ပုံသေး ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenā māsannamāsanā vijayutvā, tiṇṇannampi nāminiṭṭhā, so no detu jayassino. Āsannavijayutvā. ငါးပါးမဏ်ဟုန်းယသဘုန်းကို ဘုန်းကုံခြောက်ဆင့်အောင်ချိုးဝင်၍၊ လွယ်လင့်တကူအောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော Yasassino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင်အောင်ပုလ္လင်ဝဲ။ ငါအင်မယုတ်ရန် ခလုတ်ကိုတမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍၊ အောင်ပုလ္လင်ကနကတိုင်ရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော ကျင်မြတ်စွာဘုရားသည် Āsannaṃ vuḍḍhāhenaṃ ပုလ္လင်ခန်းကို ယမ်းနယ်ချက်လုမယ်ဟဲ့လို အတုမဲ့ပါရမီရှင်၏ ပတ်ဝန်းကျင်ထန်းတော်နီးသို့ တဟုန်တည်းချီတက်၍လာသော Mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တစ်ဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်ရေး စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်း ဗိုလ်ခြေမာနတ်မင်း၏ ရဲမက်တွေကို Tiṇṇannampi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆံခြည်တမျဉ်း မြက်တစ်ပင်ကလေးလောက်မျှသော်လည်း Na miniṭṭhā ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မှန်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက် မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ငြိုးစုမာနတ်သင်တို့ကို ခွင်လုံးပိုင် အခေါင်နင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Yasassino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင်အောင်ပုလ္လင်ဝဲ။ ငါအင်မယုတ်ရန် ခလုတ်ကိုတမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍၊ အောင်ပုလ္လင်ကနကတိုင်ရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် No amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်သည့် အောင်မြင်ရန်မျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား Jayaṃ detu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု ဇေယတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေး ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayampi တန်တန်တန်သွဲသွဲ အန္တရာယ်မှောက် ရန်စူးရန်ညှောက်ကို မကြောက်မကျ အောင်နိုင်ရ၍၊ Ittha မင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို detu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Detu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန်ရသည့် ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍၊ ဘုန်းတေဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ကြီးထက်အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, ātivanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti, hetupaccayoti, hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti, chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti, cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṇhsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṇhasampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṇhasampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapacayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpasena paccayo. Purimā purimā kiriyā byākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpasena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkaro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ atthi pacchena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthi pacchena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi pacchena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapacchena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapacchena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapacchena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapacchena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapacchena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ avigatapacchena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacchena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo paccayaniddheso niṭṭhito. ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ နေကြသတ္တဝါတွေ အိပ်မက်ရမက် ကောင်းစွာမက် အိပ်စက်နိုင်ပါစေ။ ကျက်သရေမင်္ဂလာ စုဝေးကာ လျံဖြာရွှင်လတ်ဝေ ကောင်းစွာမိုးသောက် အလင်းရောက် ထမြောက်နိုင်ပါစေ။ ဒုစရိုက်မျိုးတရားဆိုး ပယ်ချိုးနိုင်ပါစေ။ 314 ပါရမီ ကိုယ်စီဖြည့်နိုင်စေ။ Vassa sabbā soceyyaṃsu, vuḍḍhahaṃsu sumaṅgalā. Dussantu duggatiṃ gāmiṃ, pūrentu sabbapāramiṃ. Vassa sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ၌ ပျော်ချမ်းဆက်ရာ သတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် soceyyaṃsu အိပ်မက်ရမက် ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ Vuḍḍhahaṃsu ကောင်းစွာမိုးသောက် အလင်းရောက်လျက် ထမြောက်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ gāmiṃ အပါယ်သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုး ဒုစရိုက်မျိုးကို Dussantu သူတော်လက်နက်တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ လောင်းလျားဖြစ်ကောင်းရာသည် သုံးပြာ 14 ပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို pūrentu တစ်ဆင့်ထက်တစ်ဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင့်ပုံသေး ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။